saaginnariarta orporgi tunumiut oqaasiiniit kitaamiusuumut tanskisuumut tuluttuumut franskisuumullu nutserneqartoq ukiorpassuarni suliarineqareerluni ukiuni qanittuni saqqummertussangorpoq suleqaterput Arnart Nielsen aataatiullermik tunumiitoq tunumiusut ilangutassiorpoq tappaanta uqaatsi tungavia iminnaappu kilaamiortarpunnahuuya iivioqaasiat kilaamiorpattivagainnik paatsoorneqartarti aaqqitsiilequttorpaa tusaaliut chiisorpiut puau kilaamiortarpu kuanersaartuuli puat taveortarpuanappua ilikkaangusuttuvanittinni iivioqaasiat iisimaalingikkaanni ilaani paatsuunarsinnaalarti iliniarnitsaanni piarpitsaalertitsaavo oopoogi iivioqaasianniit kilaamiusuumut qattunaaluumut tuluttuumut franskisuumullu nutterneqartu ukiipingasi qaangiippala taqqimmertinnitsaa ilimanarpoq taava taanna aatartitsimaru nitnornoriu ortuanerani trassi aatartilaarnerani franski taattuma professor piaqorpi aatartissimaraa awen pilarparput franskain pilarparput taattuma aatartippaa taapimoruttu aatartissimaraa 1970 naalernerani aangarnaviangittaan tungu Adolf Christiansen-nip fransker professori 1958 maava peqqaarteq peeruppi tamatta Frankrig-mitter 2004 mili tuleraliilerpaa oopogissaq franskit agilertorpaat nunarsuarmeeraliun oqaatsini ilikkangusuttut taniatigi iivit oqaasianni tammatsaaliinitsa aama ilaalinneqarpoq taava iluaqulissaqarpu oqaatsitta tammatsaaliin qansaa sortassunaartu iivit maani amartanerpaami iivi tuusinttimmitsaaniipput iivi uqaasiaat alertugut nunarsuarmeeqalineqarsaaliassanaanni iminnaalivarsinnaavaruangitsiortugu oqaatsini taakkuaninga tattimani oqaatsitsiut tuusinttimitsaat kalersineqartangaarsimappu oqaatsinitti toruliinnittit qilanartinnaapпут tattaorpugui mikutaritsuliivaa tatta tiffiinissuuni eqqersaalitui minnaappo natsuiaalilaqaqqittartitsaarami natsuiaalit atsersuulit taavali aamma nipisiine qani nipeqarnerse qana nipeertanerse qana uqarnersuu erinaa qana nipitteertanerse qattunaa kulaartarput nuppa helu taava Bonjour.